Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ruáingga, añí Bormá Arkanor Mongdur úttoror. Añár nam Muhammod Toiyób, añár bafor nam Nur Hosen. Óile añára Arkanot accílam de sóot mazé 2017-or age añáráre becá becí tabbe ókkolé bicí, becá becí Bormá sorkaror hókumotor maincór les besi besi, kutta hoódde les besi besi, añára Ruáinggare bicí zulum goijjé. Héndilla hodún tabbe nizor gá nize kosurit fori dec sári zagói foijjé. Húne añára loi 2017-ot mazé ton añára kemot aiyí goi, tará añárálla sódori goríbolla bóli sódori rasta kada zuittaiyé Adam Biyari. Añí Ruáinggar ham gorír, añí Ruáinggare eéng gorír, añí Ruáinggare modot gorír, añí Ruáinggare ikká gorír hoóde tará to hodún bad group ókkol asé. Kemor mazé bad group hún di tará supporter banaiyé. Únore maincóre dhok doiya banaiyé. Toi 2017-ot mazé de tor añárattu nizor hók, Ruáinggar hók Ruáinggattu lager de, buzáibolla foitto zone honó buzái no fare. Añára beggúne mili zuli basi zuli añára uggúa Mastor Muhibulláre ciyarmenor daitto dilam. Ciyarmenor daitto di añára beggúne mocora gorí, híbare muúntu di añára decót zaibolla, górot zaibolla zettór hoiyí, híbare hodún fosón no goré de maincé híbare mari félaiyé. Mari félai híbar lanta hí uggúa sekretari accíl, Daktor Zubair buli hoiyóre, añára híbare bicí fosón goittám. Híbar adok ahlak loiyóre, híbar lenzen loi, híbar lub no goré de yían loiyóre añára híbare ki goijjí, Mastor Muhibullah foron moronor fore añára beggúne basiyóre híbare ciyarmenor daitto di, kiyólla hoóñtte loti, híba ze din di hé din óite híba more foijjonto hobor goli gilói, baade e baade ar moto manúic uçá foille uçón. Toi ar hodún ehón fúna zadde duniyair mazé Ruáingga raidholla, Ruáingga zetór híbare sapot goré. Ar hodún diaspora ókkole tará ki gorér? Añára ciyarmen bodoillum, añára ciyarmen óiyum. E hoi añárattu banaiya ciyarmen asé de híbaye búthot tíyaibo buli hoi hodún nam beser de asé. Añí Bangla sorkar óite sára duniyar mazé zedún human insán asé, insánolla ham goré, taráre beggúnolla añí kiyólla bicar dir. Añára ciyarmeni no tíyar de, ciyarmeni tíyar buli hoi nam beser de únolla copyright action laibolla buli. Toi húnor añárattu din din dhor lage, kiyólla dhor lage de? Zeéne Mastor Muhibulláre mari félaiyé, híbar komiti óite, Daktor Zubairor fúañti añáre de komiti óite, Daktor Zubair óite, zedún manúic asé, húnottú insánor hók asé de tolla. Ar hodún organization zedún asé, insánor hók nai hún. Bormá sorkaror dalal ókkol hún. Húnottú human right nai. Húne barbar kemor mazé manúic kaçibolla, zuúne hókolla ham goré, húnor fúra oil mare, zuúne hókolla ham goré, kidnap goré. Tarfor añáre goijjé, añár sáti goijjé, añár ciyarmenore goijjé, híndilla maincóre húmki dúmki diyé de, koros diyé de, eilla statement haçi félaiyé de, añára hókolla bisar didi bisar haçi félaiyé de, híndilla hodún kemor mazé dalal tulí diyé. Bideci, bidecót asé de diaspora, Ruáinggar agor maincór maa boine zena gorí, iskulot fonná no fori, goru sur gorí, bidecót giyé de hún, ehón Ruáinggar lidar buli hoiyóre dece dece dure. Ítara honó FDM refugee no, duk faiyé de refugee no. Húne aiyóre añárar eçé hókumot goittó sar. Húne eçé manúic birai dhoilla bodhoilla kisimmo kisimmo añárare húmki dúmki ókkol der de yíanolla buli añí duniyattú bisar sai, bisar sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.